Naabrivalve on tõhus viis, kuidas hoida elukeskkonda turvalisena. Tallinnas võtab naabrivalvest osa 2500 majapidamist. Korterid varastati tühjaks ja keldrisse ei saanud üldse midagi panna. Kõik läks. Nii, aga nüüd see naabrivalve aitab ikka väga palju. Õismäe tiigiäärne on hea paik laulupidude korraldamiseks. Haabersti lasteaedade laulupidu tõi kokku sadu mudilasi, kes kõik laulsid kooliootusest, mis saabub kätte 100 päeva pärast. Tere õhtus, sõbrad, on teisipäev 16. mai TV3 eetris Tallinna uudised. Naabrivalve on ära hoidnud nii mõnegi võimaliku varguse või pahateo. Eriti tasub valvas olla just suvekuudel, kui varguste arv suureneb. Tallinnas on 120 naabrivalve kogukonda, kus kohalikud ise hoiavad teineteise omandil ning ümbruskonna tegemistel silma peal. Kotka tänav 6 korteri ühistu uuendas hiljuti oma naabrivalve lepingut. Korter 45 poeg, noor poeg, 20. Käib tööl, tuli lõunale koju ja pani ratta siia selle posti külge. Ja kui ta ära sõi, siis tagasi tulles enam ratast ei olnud. Ja ometi tal oli sellega kõva niisugune kinni pandud. Katki lõigati. Ja loodate selle probleemi nüüd naabrivalvega lahendada? Loodame. Et naabrivalve jälgib, aknad on siia poole, nad näevad. Üks nendes, kes akna peal valvet peab, on majaelanik Sirje. Aga olete siis täheldanud ka siin ümbruskonnas sellist kahtlast elementi liikumas? On ikka tulnud ette ja kui siin annavad alt kella, siis ma tulen ikka akna peale. Ma enne me ei ava, ma ikka vaatan, kes tuleb ja ma küsin, kuhu korterisse läheb. Ja et silm on peale aasta ringsel püstud siin akna peale. Tallinnas on naabrivalve sektorid kokku 120. Marek Väljari ütleb, et tänu naabrivalvele on ära hoitud nii mõnigi kuritahtlik sündmus. Näiteks 2020 oli meil Kadriorus oli üks selline juhtum, kus jaanipäeva öösel löödi telliskiviga loomapoe akenpuruks ja see oli nagu kaks viset veel selles mõttes, et seal oli topelt aknad ja seal naabrivalve piirkonna üks elanik kuulis seda, jooksis välja ja siis oli tõesti nagu Ameerika filmis, et käis läbi hoovide taga ajamine. Ja... Viimase 5 kuu statistika näitab, et varguste arv eluruumides Tallinnas on langustrendis. Sama ei saa aga öelda üldiselt varguste kohta. Kortermajade koridorid, elumajade hoovid, kortermajade hoovid, siis peab paraku tunnistama, et ikkagi see 5 kuu seire näitab seda, et kõik, mis saab väljas pole eluruumi, selles osas on varguste arvukus mõningases tõusus. Aga mida siis varastatakse? No kõik, mis on kergesti kätte saadav. Kui me räägime nüüd nendest eluruumide poole pealt, siis eeskätt jalgratad, koridori jäetud tööriistad, Naabrivalve on seega igat õigustatud ja oluline on hoida hea naaberlikke suhteid, eriti nüüd, kui ees on ka puhkuse kuud. See peamine iva on ikkagi see, et selles piirkonnas hakkaks tekkima see sotsiaalne kapital. Ehk siis see, et inimesed üksteist tunneksid, et nad omavahel suhtleksid ja tegelikult see tekitab selles piirkonnas inimeste vahel usalduse. Ja kui meil on omavahel usaldus olemas, siis me tegelikult hakkame ka märkama, mis meie selles piirkonnas toimub. Ja kui sellesse piirkonda tekib midagi sellist, mis selle igapäeva elu juurde ei kuulu, siis sellele tuleks tegelikult kohe reageerida. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart tunnustas Estonia kontserdisaalis Tallinna linnapäeva puhul teenekaid inimesi, kes on linna arengule palju kaasa aidanud. Tallinna vapimärgi sai dirigent Tõnu Kaljuste. Tallinnale omistatud UNESCO muusikalinna tiitel on aastate pikkuse järjepideva töö tulemus, milles on olnud oluline roll ka dirigendil Tõnu Kaljustel. Vapimärgi kandidaadiks esitati Kaljuste just viljaka tegevuse eest Tallinna jäädvustamisel maailma muusikakaardile. Osa sellest vapimärgist kuulub Tallinna Kammerorkestrile ja Eesti Filharmoonia Kammerkoorile, kellega me koos kõik seda muusikat teeme. Nii et tänu tunne meie kõigi poolt. Tallinna linna teenete märgi said veel 10 tublit ja asendamatut inimest linnasüsteemis, kes kõik annavad iga päev Tallinna linna arenguks suure panuse. Teenete märgi said näiteks Tallinna botaanika ja pea dendroloog Olev Abner.
Eesti Meremuuseumi direktor Urmas Treesen, laulja Boriss Lehtlaan, kauaaegse ja pühendunud töö eest Tallinna kultuurielu rikastamisel ning Tallinna lastehaigla toetamise eest. Skulptor Jaak Soans suure panuse eest Tallinna avaliku ruumi rikastamisse monumentaalkunstiga. Tallinna kõige suurem väärtus on inimesed. Tallinna linna ehitatakse tallinlaste jaoks, aga Tallinna linna areng on võimalik tänu meie inimestele. Ja alati on nii, et me kõik panustame, aga keegi võtab enda peale suurema vastutuse ja suurema koormuse. Vaatamata veidi vesisele päevale peeti täna Õismäe tiigi ääres amfiteatris Haabersti lasteaedade ühine laulupidu 100 päeva koolini. Lasteaedade laulupeol osales lapsi 8 Haabersti lasteaiast. Pidu alustati rongkäiguga ümber Õismäe tiigi. Ma tulen appi. Muidu sa sööd oma salli ära. Ma tulen appi. Ta ei tea, kuhu. No miks sa täna siia tulid? Rongkäigule. Laulma. Aga sina? Laulma. Rongkäigule ka? Tulgu vihma või rahetaga, teie tulete ikka välja. Jaa, tuleme. Mis kooli sügisel siis lähed? Muraste kooli. Kas see on hea kool? Jaa. Muraste kool, see on päris kaugel siit. Aga ma elan ise ka Murastus. Nii et... Ah, nii kohe. No väga kena. Kuhu kooli sina lähed? Ei tea. Sa veel ei tea? Ei. Aga mis siin täna üldse toimub? Tantsupidu. Tantsupidu? Väga lahe. Kuhu kooli sina lähed? Laagri. Laagri kooli? Jaa. Kas sa oled seal juba käinud ka? Jaa. Sulle meeldib seal? Jaa. Aga mis sa täna siin teed? Laulad ja tantsid. Yeah. See üritus on ikkagi lastele sündmuse tekitamiseks, et neil lõpeb lasteaiaaeg, algab kooliaeg ja kuna meil on nii suurepärane keskkond siin Õismäel olemas, siis oleme sellise sündmuse lastejaoks teinud. Kas see sündmus on selline iga-aastane traditsioon või sellel aastal esmakordselt? See on sellel aastal kolmandat korda. Me alustasime Haabersti Vabaõhumuuseumis. COVID tuli vahele, siis ühe aasta saime ka siin teha ja nüüd siis kolmas kord. Haabersti lasteaedade laulupidu peeti Õismäe tiigi amfiteatris ning lisaks lastele esines seal ka muusikaõpetajate ansambel. Amfiteatris toimuva laulupeo repertuaar hõlmas laule rahvaviisidest ja Eesti laste laulude klassikast kuni tänapäevani. Aga sündmusi linnarahvale ja linnakülastajatele Haaberstis on tulemas veel. Meil on kaks suurt üritust, mis tulevad suvel. Üks on siis 3. juuni, kus meil esineb Jaagup Tuisk ja 22. juuni, juba traditsiooniline ka üritus, meie jaanipäev. Tallinna koolides on viimased kuud käinud usin nahkhiirte varjekastide meisterdamine. Ristiku põhikooli õpilased valmistasid kokku 40 varjekasti. Nendest 5 asetati täna hommikul koolihoovi ning ülejäänud lähevad Ülemiste järve ümbrusesse. Nahkhiirte populatsioon Tallinnas on langemas just seetõttu, et puudu jääb headest pesitsemispaikadest. Täna õpilaste abiga leiab see probleem nüüd loodetavasti ka leevendust. Ristiku põhikooli õpilased hakkasid nahkhiirtele varjekaste meisterdama umbes kuu aega tagasi. Täna oli see tähtis päev, mil kastid said üheskoos puudele paigaldatud. Enne seda kuulasid aga õpilased harivat loengut nahkhiirte kohta. Ma sain seda teada, et, no, et nahkhiirel on nagu inimese käsi nagu sarnane, et on põial ja need on olemas. Sain teada ka seda, et mõtlen üle 1400 liigi olemas maailmas. Kas sa oled ise kunagi oma silmaga ka nahkhiirt lähedalt näinud? Olin ükskord reisil ja ma hakkasin vaikselt minema WC-s, sest näen, vaatan nüüd üles, et katuse nagu all on see juhu nahkhiiriks on praegu nagu magav, aga valguse käes, mis nüüd üllatas mind. Ja mis riigis see oli? Taimaal. Ma olen maal näinud öösel lendamas neid. Aga Tallinnas oled juhtunud nägema? Ei ole kahjuks.
Kokku meisterdasid Ristiku põhikooli õpilased 40 pesakasti. Nendest 5 paigaldati koolihoovi ning ülejäänud lähevad Ülemiste järve ümbrusesse. Nahkhiired lendavad talvituma näiteks Saksamaale ja kui nad tulevad siia tagasi Eestisse, siia Ristiku kooli näiteks sellesse samasse pesakasti, mis täna siia paigaldati ja nad on siin varem olnud, nad leiavad täpselt selle sama pesakasti üles, peavad ikka targad loomad olema. No absoluutselt, nad on erakordselt targad, et neil on hästi hea kaart ümbrusest, kus nad on, kuidas saab Saksamaale, kuidas saab koju ja kus ümbruskonnas erinevad õõndsused ja kastid on. Mis on võibolla kõige suurem müüt nahkhiirte kohta? Oi, neid müüte on palju. Et, no, üks on see ikkagi see kuulus, see vampiirijut ja vereimemine. Et, see on suur müüt ja tegelikult on eks ainult 3 liiki, kes toituvad verest ja nemad elavad Kesk- ja Lõuna-Ameerikas. Rumeeniasse reisid on täitsa ohutu. Nahkhiirte arv Tallinnas on jäämas üha väiksemaks. Looduses leiavad nahkhiired varjepaiku puuõõnsustes, hoonetes, sildades ja teistes rajatistes, aga neid paikasid ei ole piisavalt. Seetõttu peaks kooliõpilaste poolt meisterdatud kastidest suur abi olema. Mida mitmekesisem meie kui selles, linna ümbrus, linna loodus, seda parem ta on. Kui ennem oli siin Tallinnas keskmiselt 40 kasti, siis meie tegime oma kooliga ka 40 kasti. Ma loodan, et nahkhiired on saanud endale head kastid. Kuigi nahkhiirte populatsioon on langemas, on nad siiski täiesti tavaline linnalooduse osa. Kui vaadata valgel suveööl taevasse, on suur tõenäosus, et seal neid ka lendamas näete. Tallinna kunstihoone Lasnamäe paviljonis avati Eesti Kunstnike Liidu kevadnäitus. 23. korda toimuval kevadisel väljapanekul on vaatajate ette sobitatud nüüdis kunsti paremik. Tallinna kunstihoone 23. kevadnäitusel Lasnamäe paviljonis on eksponeeritud 50 kunstniku tööd. Teosed tuli välja valida pea 274 taiese seast. Lasnamäe paviljon on väiksem kui kunstihoone ja seetõttu ka väga palju ei mahuta. Näitusele seatust saab iga külastaja valida endale meelepärase ja sellest teada anda. Publiku lemmikule on kunsti toetajad välja pannud 6000 eurose preemia. Seda näitust iseloomustavad kõik tänapäevale olulised probleemid. Sõda, venekeelse elanikkonna suhtumine sõjasse, ökoloogilised probleemid väga tugevalt esindatud. Siis on olemas võrdsuse probleem naise mehe vahel, aga palju vähem kui tavaliselt. Publik saab oma lemmikut valida 17. juunini. 21. juunil antakse auhind kunstnikule üle. Aga mesilase mõte on... Tema nimi on alter ego, mis originaalis tähendab mõttekaaslast ja lähedast sõpra või kaaslast. See triptüüh on konkreetselt on ühest suuremast sarjast, mille nimi on Lilled maailma lõpust. Ja eelmise aasta sügisel mul oli selle kogu selle sarja näitus ühes väikses galeriis. Seda sarja maksin tegema siis, kui algas Ukrainas sõda. Need on 6 Riigikogu erakonna logode põhjal nii-öelda loodud. Nii et kui me vaatame Riigikogus esindatud parteide logosid, siis need kõik on seotud kas taime või loomariigiga, välja arvatud üks erakond siis, millega mul oli nagu keerulisem natuke. Sissepääs kevadnäitusele on tasuta. Paviljon asub Lasnamäe Lindakivi keskuse taga. Kõik teosed on ühtlasi ka müügil. Neid on võimalik osta koha peal või kunstikeskkonnast Noba. Ilmateenistuse prognoosi järgi kukuvad õhusooja maksimumid sel nädalal alla 20 graadi, nagu juba täna tunda ka oli. Kohe ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu kolmapäeva on pilves selgimistega ilm, enne keskööd sajab hoovihma. Õhutemperatuur öösel +9 kuni +11. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, pärast lõunal võib sadada hoovihma. Soojakraade kuni 16. Öösel vastu neljapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on öösel +5 kuni +7 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, võib taas hoovihma sadada. Sooja neljapäeval kõigest 12 graadi. Öösel vastu reedet on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel +2 kuni +4 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja ootame reedeks 14 graadi. Head sõbrad, see oli teisipäev 16. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!